Bu da 2016 Mercedes E-Class. Güm ses geliyor. Açıp bakacağız neyi var. Hava filtresinin de beynini çıkardık. Çıkaracak mısın? Sonra. Ha? Sonra. Pipe geri dönüş borularını böyle şunlara basıyoruz. Şu dış tarafı yukarı kaldırıyoruz böyle. Evet. Yani şuraya basıyoruz. Böyle. Yoksa kırarsınız. Bu yenileri zincirli değil, dişli. Sentesi. Şimdi bu çıktı. Buradan da anlaşılacağı gibi zincir değil. Dişli. Büyük böyle mi? Ee, evet, kapağı söktük. Bela bir şey. Her tarafı uzaklaştırıyorsun. Yoksa çıkmıyor. Bunu. Şimdi göreceğiz hangisi. Ne yaptın abi? Öbür evime attım. Bir sene izin de yok. Yeah, I don't think, man. I don't know. Bir de işte sanki birisi oje koymuş gibi. Yok işte. Did you put a glove on it? No. Evet, arıza bu. Bu. Çekili. Bak. Çökmüş içine. Kamera da iyi görünmüyor. Şuradan kapatın da şurayı. Hacı abi Yeah. şeydeymiş ya. Normali böyle. Bankaya mı gitti yine ya? Normali böyle yüksek. Hacı Mert banka yazmış bak. Birisi kim yazdı sana? Hacı Kaç Mert- tane var? This one same inside. Yeah, yeah, one, two. Yavaş. You change Hele completely. bankaya gidelim. Şunu bir al bakayım. Dur. İşte arıza bu. Güçlerini de bayağı düşmüştür ha. Hı hı. Üçten ziyade daha çok ses yapıyor. Ya aynen çıkış. Normali bu. Şu arada. 2 tanesi bozuk. Ama biz hepsini bir soralım bakalım kaç para. Bunun bir eski modelleri 651'leri 6 dişli üstü zincirliydi. Bunların da 6 zincir üstü diş. Gördüğünüz gibi burası alttan kranktan üst tarafa kadar zincir. Ne istiyorsunuz? Verin parasını alın.
Yeni rockerlarımız geldi. Bunun Türkçesi neydi ya? Horoz mu diyorlardı? Taktık. Ama takmadan önce burada bir lastik var. O-ring. Bunu takmayı unutmayın. Çıkarırken de düşürmeyin. Kamları yerine koyduk. Bunun sentesi altta 25. 25. sıfıra geliyor. Şöyle görünüyorsa size göstereyim onu. Gördüğünüz gibi. Ama bu tarafa geliyor. Yani şu tarafa. Bu tarafa değil. Bu tarafa. Tamam. Bunun da işareti burada. Bu ne Oleg? Parmağın Bu çizgiye burası. Yalnız bunları da kitlemeniz lazım. Yoksa bu yaylı. Şu arka taraftakiler. Çevirip böyle bir pimden kilitlemeniz lazım. Aynı zamanda bu arabanın sentesini kapağı sökmeden de görebiliriz. Mesela burayı sıfıra getirdiğiniz zaman şimdi de sıfırı göremedik. Burayı sıfıra getirdiğiniz zaman yağ kapağını açtığınız zaman burayı görürsünüz. Tam ortalı olacak. Burada bir çizgi var. Eksantrik sensörünü söktüğünüz zaman göründüğü gibi burada bir çizgi var. Tam ortalıysa sentesini görebiliriz. İlk önce 6 Nm sıkıyoruz. Ondan sonra 90 derece. Bu vidaları. Şimdi hava filtresini takıyoruz. Böyle girecek. İki yeşil olan buraya ve buraya giriyor. Bu da buraya. Merhaba. Evet. Her şey takıldı. Hesapta her şeyini yaptık. Şimdi birazdan çalıştıracağız. Sonra da yağını ve yağ filtresini değiştireceğiz. Bu Mercedes'in öve öve bitiremediği motoru. Son. Evet. Araç bitti en son hali. Start the car.